Okay. A za he maw? Tin hmu ko me tihin ka tuah lai i khan na ready khan na kut dong tin sawh lai. Alright. Okay. Ai ka zoh ta hmasa lai mu khe. Okay. Me. Tin ka ti lai a za cang ne ti kin sawh lai. Na duh ti ko sawh. Khoi khi tha tin sawh. Ti hi he. Sima he. Pasarih sima. Okay. Pasarih te men sawh mi sima. Oh, sawh mi si ko. Pasarih. Okay. Na tlai. Pasarih si maw ti te hin tlai ko. Okay. A thar kan open la maw? Mu ma he. A ma ka chungin a let talam in um lai. Phe pakhat kha pasarih kha maw? Tin ka open lai a let talam in um lai. Pakhat papaoh kha a let talam in um lai. Zoh ko law, si le si lo kan zoh lai. Ah, he lettalam in hu he. Ah, lettalam in hu he. Oh. He hu okay. Oh. Okay. Hu ka. What? Ka ka he ting ki tuah ṭhan lai. Ma dah la lettalam in um lai. Ha, ma. Hello. Ha, me. Lettalam in um he. Hei ka zei si pasarih kal in kan piah cun number 7. Okay.